Og nú reynir á þá sem að, hvort, ég held að þetta sé bara spurning hvort menn voru vakandi hérna. Mánudagsmótni, uppteknir ég að gera skilaverkum í þrjú. Það er auðvitað sé. Hár rétt. Þetta er einmitt alveg bara hauga lígi. Heyrðu, nú skulum við skoða aðeins data source patterns. Og það sem að mér langar að gera er að bara nú því að kynna fyrir ykkur nokkur patterns. Bara klassíka leiði til að tala við database. Og byrjum á því að rifja upp domain layer. Við vorum með domain layer, transaction script, hvað var það? Jú, það var hérna, þá ertu bara með einhvers konar, þá ertu bara með klasa sem fullt á svona föllum í og hvert fall er svona in transaction, sem að bara frá upp að til enda höndlar eitt request. Það þarf ekki að gera með þetta, bara bit database, bit til þetta, það er einhverja gögn og skilum til baka. Domain model er það var svona, þá erum við með einhverja klasa sem að njú að þeir kunna gera hlutina, pöntur kann að reikna eitthvað út og svona veist. Svo table model þá vorum við með svona business logic alla inn í einhverjum módjúl sem að talaði við database. Og síðan er triksið í svona hönnun að nota þá reglu að einangra þennan kóða. Ef við hugsum það að út allan kóðbasan þá þurfum við að tala við database. Og ef ég með SQL skipanir hér og þar, svo þarf ég að breyta einhverju skemanu, þá ímyndum við hvað það er mikið mess. Þannig að það sem við gerum er þannig færum alltaf þannig að kóða inn í einhverja gáttir á einn stað. Þannig að allt SQL stöffið er á einum stað. Svo notum við bara faktoríur fyrir þess að skila og notum sem connection poolir og það vill til að Spring og þessi Hibernate og þessi þeir sjáum það fyrir okkur. Þannig að það sjaldan búa til einhverja manuált forrit einhverja connection poolir. En connection pool er það bara býið til tengiobjekt, kannski 20 tengiobjekt, 20 connection inn á databasin, flýti fyrir þannig. Og svo bara allokera þeim þegar þess þarf. Þannig að það þarf ekki að njúa í hvert skipti. Og þá verður 20 í gangi og svo eða gefur meira álag það er búið til nýjan bats. Það er mjög flókin forritun en það er til lausnir fyrir þessu. Og það er ekki glóra í því að búið til þessu. Nú séðan annað error handling, það er oft villur sem koma í database. Það er til dæmis, tók sem dæmi, ég er að bæta við notendanamni og notendanamni þegar til. Hvernig leysum við það? Jú, við getum bara insert það í databasin, haft primary key á þessu, eða hvað er að kalla þetta identity á þessu, þannig að þetta er unique. Þetta er bara unique field. Við erum að nota sama og þá bara segir databasin, heyrðu primary key í violation eða hvað heitir uniqueness violation, kastar villu, exception, einhver SQL villa sem kemur upp. Og það sem maður gæti lenti er það að bara láta þess SQL villu fara einhvert upp í viðbæðu. Hvað myndur þú gera þegar þetta kemur upp? Þetta er enda mjög eðlileg flæði ef að notendanamnið er til. Einlegin er svo að ég myndi bara taka notendanamnið, athuga hvort það sé til og ef það er til, segja bara heyrðu þetta notendanamnið til. Það er mjög góð leið. Hinlegin er svo að ég bara bæti í databasin og ég fæ bara villu. Ef ég fæ villu, þá segja ég bara vísun, heyrðu þetta notendanamnið til. Ok, ef við förum sennilegina, þá myndum fá exceptionina, lítum að það bara sem flæði, það er svo sem má pæli í því hvort það sé rétt. Þá myndi ég stoppa þarna niðri og segja, heyrðu, use already exist exception. Ég ætla að kasta henni í staðinn. Þannig að database exception er það að hanga í database. Það er flæði ekki upp í stýrieiningarnar. Þannig að það væri líka hægt að nota random exceptionir, bara búa til einhverja exception í database kóðanum, kasta henni. Þannig að database kóðin er að kasta mínum undirtegnum, ekki SQL undirtegnum. Þannig að SQL kóðin, hann fer ekki yfir strikið, sko. Þannig að þetta er hugmyndin, einangra og hafa allt þarna í einhverjum gáttum. Þannig að þetta er hönnunin. Þannig að hér er domain modelið og þannig er að appi og sér, þetta er einhverjum staðir í kóðanum sem að þurfa á gögnum að halda og þá nota ég gateway. Þetta er sem sagt table data gateway hérna niðri. Það er gateway interface, SQL kóðin er hér, svo eru faktoríur og einhver svona helper klassar. Svo er ég með configuration sem að segja hvað databasin er, hvað username og password er inn á databasin, hvað hann er staddur, hvað er urðlinn inn á hann, allt sem að þarf til þess að þetta virki. Og síðan eru tvö pattern sem að ég ætla að kynna til söguna, það eru þessi hér, það koma nokkur pattern. Eitt er data transfer object og þetta data transfer object, það er eitthvað sem þið þekkið og svo record send og er bara kíkjum aðeins á þetta, þetta er örstutt.
Data transfer object er object that carries data between processes in order to deduce number of method calls. Og þetta getur verið, þannig er ég hanna, ég er með tvær einingar, ég er með hérna eitthvað sem þarf að fara á milli. Tvekja, af því að ég ætla að minnka nettrafíkina, í staðins að kalla 5 sinnum, þá ætla ég bara að setja allt rasliðin í data transfer object og senda það yfir netið. Skiljiði? Við notum svolítið þess að usera og hvað heitir sem data transfer object. En inn í þessu gæti verið svona strange bedfellows sem að eru kannski ekkert eðlilega sam. Þannig að þessi object hafa þannig innan tilgang að transfera á milli. Þannig að data transfer object eru oft svolítið skrítin, þau geta verið það. Og eru hérna bara til að ferja á milli. Þetta rosalega svipað value objectum, bara þessum venjulegu objectum sem verið með, eins og user og tournament og hvað. En eru bara til að geyma gögn sem fara á milli og geta verið bara að bæta við gögnum sem að eru bara gerð til þess að ferja milli staða. Þannig átti ykkur þessu. Við búum bara til klasa sem að geymir það sem að þarf að fara á milli staða. Og gætu verið með methodum til að transforma, geta verið hægt að breyta þeim eða ekki breyta þeim. Ég vil þetta að það bara eitthvað sem þú býr til og þú ert ekkert að breyta þeim. Þú ert ekkert að viðhalda þessu, þú bara hendir og gerir nýtt. En aðalatriðið með data transfer orðið er eins og það segir, bara eins og nafni segir, data transfer. Þannig að hér er til dæmis, svo er alltaf einhverja assembler sem að býr þetta til, notar domain objectið, sjá við þetta getur verið svolítið nóða á gögnum, þannig að segja að ég tekið það user og sé að býr til, eða þetta er album eða hvað var, alltaf að segja þessi user, ég, einhver hérna hann myndi segja að við búa til nýtt objectið sem myndi geyma öll field users og eitthvað meira, þannig að þetta er svona að það stöndum assembla þessu. Þetta er hugmyndin með þessu. Hitt munstri, þið þekki það svo rosalega vel, það þarf vel að tala það, en þetta er í raun og veru bara, því að nota rekordset svo oft, þannig að þetta er bara svona tabla í minni sem þú getur farið upp og niður. Og það er alltaf punkturinn alltaf einum ákveðnum stað, síðan getur það rekordsetin verið mismunandi, við þessi read-only, eða insertable, eða alls konar tegundir af þessu, fyrir eftir hvað menn er að gera. En hugmyndin er bara þessi, út með rekordset, það er bara listi af objektum, svo traversar punkturinn hérna á milli. Þannig að ef ég segi get, select customers, select users from users töflunni, select stjarnan from users töflunni, þá myndi ég fá records set tilbaka. Ég held að heiti results set í þessu. Ég fæ eitthvað records set tilbaka og ég bara með fyrsta og svo fer ég og iterate á það og fæ næsta og næsta. Þannig að þetta er data struktúr sem er afskaplega vel þekktur en nú hafið þið verið formulega kynnt þessu sem design pattern. Ok, heyrðu. Næsta sem ég ætla að gera að skoða þessi hérna fjögur, table, row, data gateway, active record og data mapper.